Kembang boleh. Saha namanya nu lagu? Anu gaduh lagu? Bos Iki PLN. Bos Iki anu sayang. Bos Iki, hayu Bos Iki. Kah? Ah meni tong alusana. Ah. Tong saur alusana. Hayu. Hayu. Mending mayar mending naik, sok. Mending mayar mending naik. Ayo. Nungguin ya. Iki anu sayang kue saku. Ari tembang dawang diketuk telur. Wengi moye Bos Iki anu bager goyang gemuyu nyen wang sulma kula rek minum Kembang boleh da kue sagu. Kembang dawang da kuk wonge boyek goyang gemuyu. Yen lemah bola rek melu. Ari liang kembang jambi Ayo kesana bos. Cobi ayah. goyang gemuyu Ya. Bos kumaha bos? Pada kulo bos. Ayo bos. kula rek minum Balik dina kumaha? Eta aya eta. goyang dong. Hayu Bos Iki ka payun. Hayu ka payun atuh. Tetehna diajak mangga. Kembang boleh da kue sagu. Kembang dawang tekuk wonge boyek obos mager goyang gemuyu. Obos yen langsung kula melu. Cobi bos. Dari mana datangnya lintah dari sawah terus ke dalam. Darilah mana bapak hajat anu badir datangnya cinta. Darilah mata turun ke hati. Aduh, kembang tanjung di buruan. Aduh, kota Bandung, sakahema. Kembang tanjung di angin-anginan. Aduh, kota Bandung, sakahemat. Kacang asin, tak asin mang jadi uyahan. Abisin dunungan, tak abisin opsiun dekat aji.
kacang asin, kacang asin dibantu manga, didorong-dorong kacang asin manga, diisi bahajan samar gaduh.